NCC थानाव borok yapari rika NCC ingke arani question tongnai boron sakri basor nani bagai borongno bunani amo na denang amo nang thangke amo chini buskang sadi nang thangke traffic ni ba jekono high level je tongnai ro authority je tongnai ro amro sadi je borongno bunani nao basonani bagai sakri basor nani nangke jeng amo jeno clear sadi te kaisa ingke aro telang mani porewo borongno han asori tongkha boroni gajan bai borok kringnani time manliya boroni mubadal sagai nawo boroni mubadal sagai nawo boroni je amo tongmani je boro SMS khaimani rokno porjonto borok sagai na bai joto last pore ke tinoro sok bai ka angke chung thangi maleka borok bai borok belai no khairok susuke tongo borok wana laijak tam khainai saya tam khainai nya emon ki borok sate sate boroni gotana sate sate porjonto boroni mutik laikha borok kap khara amo sanani motonnya chini jeng sake abo tabuban jeng bukha keleyo amo te student no amo te khaijak mani jeng wansuda tarpore jeng amo jeng khnamani pore jeng joto jeng khobor lekha jeng phaileka ya phailaye aro joto jeng a horono jeng bini against jeng affair khlaika kishor bani ni against jeng affair khaileka apro medical test robo jeng na lekha eka horbo thu lekha apro 12 jara jeng ka lekha ingke bini against jeng affair khai paye jeng no phaika angke horo next dino ke jeng saiman kha je angel ni bumungoi bo kaisa tatal kok sil sagai bini bumu case kaisa reja a case ni case bini against kaisa case reja a for case jeng saiman kha ke loga loga na jeng thangpi ka tai waisa thangai aro jeng a for case ni against tai waisa jeng case khlai phika case khayu jeng phaika angke aro naipika jeng chini case je jeng khlaimani abo register reng kha jeng naikha fiaba a case ni case register ring ya approval jeng belai kana jeng chini usisa bai jeng nasing laikha kokbang lai mane salaika chini case thangi register ring ya nei last pore ke usisa jono mungsa sayona aro ni khari thangu mungsa pano saya bo jono nasing debo saya mungsa bo saya aro ni khari thangu jengke bono barbar phone khai nasing suka bono call khaisuka call boromya last pore ke jeng saiman ka omo u mungsa se tongna ro karon mungsa so huija kok tongna je jeng bai kok saya amo jeng ulo jeng tai wisa na phaipina hini jeng tai wisa jeng phaipika ke tini bo jeng hai taisa thangpika aro usi bai jeng malaikha sungpika bono chini case register denkha jeng mungsa bono samaya chini case register ni jeng phunuk demani jeng mungsa register khaimani phunuk ya অথচ chini student roni birudhe je case mani amar ke bro action nanani chengis tongkha IPC 332 by 353 ni IPC o borok bono case nanani suru khairkha kintu ba jeng ase 13 je 13 taring simin jeng student ro hor aro hor orde jora tongi jeng case file khamani amake tabu khana registering ya medical report naidi ase to baijak ase phate jang mahar to mungsa bo jeng mania ba kisi sam hayo samani ba amo kisi sa bones amo jepang ta bai to bai ya ba kisi sa effect man kata aro samani o beleke amo tamane amo damage man aro man kata condition bahai je kisa ase mane ase hamia ekdom kalai sobjak bungya fiaba motamuti kaham no tongo haikono age ni haile kaham bungya ekdom japrupana mokjak tongo busak bo belai normal ke bini ekdom hamia ke kisa chole kata tabuk to nongni case no register khaya ko fiaba baro to register khaya ke nongni buskang go soba phayam nai amo jeng bono jeng oro siminya usini buskano jengoro sai ka bukha nung khaya ke amo case register no file phunung mai ke jengoro lama pan offer nai nung ke ba jeng amana kudo to jeng case khaina no khainai amno sara bo jeng amo kono action ke thana jeng gera phone khaina lama pan offer nai tamo choba chini bising tamo choba jeng kotor khaiman a choba kotor jeng romnai no romnai jeng sring tongla an sum tumai je khana kata bo angel riang ni against fall case khai ma tam fall case khai ka sai deman bini ang sakata simbo IPC 332 tai 353 kaisa angke duty khai tongpro chini traffic je police na bono bini duty no disturb khaimani kaisa te kaisa angke bono yakisana naimani nei kaisa fake case kaika amo jeng answer by clear ki salaka noro musa se de hinka bukungni kok hamia phan repair khani singka boro amuti gre just borok sinani nayo chini fall tamo amo simin borok singka amole jeng ang bo jeng barbar singka ang siminnya chini je tongne jotone singka noro musa se de khaika nei boro amono sawo ang just sinani thangka chini fall tamo ni bono singnan thangka
tai amon sale bo mungsa aba jono saya tai amon sale ba mungsa khaija kre no boni jerbo sangge amo fol chini mote amo fol case fake case no klai amon sara bo samani borok samani borok bar bar a thana wo borok ni a office of case namono ha case nam ke de sanai ha case nam ke sanai ha case nam ke jing ke sanai ha case ma sis nam nai ne borok bar bar snam layu no amro borok ni bus kango no Kamu ni ki diwan samo, kamu chini ki divan songai je student roni birode je fake case khaimani amo dakti amo withdraw khlai jakthung inge te kaise ke tongnai je kishor bani bini birode mamla na jakthung taratari action na jakthung bono immediately tamna mono suspend khlaitung suspend khaiyi bini investigation khaibai mani pore bono terminate khanai nemthung tai kaisa chini tabo chini tai kaisa person gatangi case register nya bojona musa kono samaya inge jung usino case jung saga jung amudi ke jung nai tong ingla jodi se norok chini case no register nai angge jung ketar kotor sob angkharnai hoyto jung lama angkharnai hoyto noroni kemo jung thangai gero khaijangnai jung bai jung jepana jung bad tangnai lama angkharnani jung bad tangnai je jung forcefully noroni buskango norona force khainani amo jung bono clear jung sai kabuka jung amo simin nai jung ya jung chini simin bo jung kudo case ranani amo karibo jung kudo case rogoi a usini birudi ba jung kok sanai ni jung wansuka amo jung decision na ka amo jung sudo amo traffic ni simin jung tabok jung amo tamane case khainai ba bin simin action na amo jung ngla tabok ke jung usi tai amo ni bising ma gobang ma huijak jodi officer tongkhang ke amo ni birudi ba jung nanai action na ni jung jengkha chini tan committee ni simin tai chini je jona support khainai ro ni simin jung amo jung tabun simin jung tiarang khane jung sanan mu jung jotono medical review tamu gera basu gerte jung jotono saimano 13 tarik ni je gotana amo jung jotono saimano jung news ni madhyame benuk lekha social media print media tai digital media ni madhyame jung nuk lekha tam lekha pro amono karibo tai kisa misa clear nya karo botong khana ang bansugo amono tinang tai sa clear khainai tini chini taku khorok noi chini student khorok noi ikphai ni angel riang bai Abhijit Deborma khorok sake Kamalpur ni te khorok sake Mandai ni borok azara phiragoi phaipro borok thangoi tongpro bini donna angel riang bini donna tilang ri thangpro apro borok ni bus thango auto kaisa bathagir kano hotat ke break romoi ga borok bo hotat ke romoi markha ga hotat ke break romoi mar mani no bini gari opungi thangka ga azara no emergency tamanai VIP hon kaisa phayo a VIP hon phaipro no traffic ro hoijing lekha ke bo taisa nervous sangsa kacharai ke mane nervous sangsa tamun khane bini fall den khane han bagi bo traffic no nugui loge no bo side khaiye traffic bai kok sanan ga tamun se den khane inga a traffic bai kok sanani thang thani ono just bo tamo bung khane sinan thangman jorau no bono bo mungsa sungsrai bako buku khamya pere bono utungnani chengra kha butu buku hamya pere bono kutungnani chengmani ya guloke bono tamsa chini dai khoroksa office to officer tongo bono kol khaigana bono kol khaiye bono kol khaimani ya guloke bono borongni je officer tilang thanani naikha inga borong apro bono sengka chini tam saya tong mani borong musa saya ja sawo chini chakri basor nani nangnai chakri basor nan nangnai hne age sawai borna tilang thangkan borongna tilang thangai aro office borongni je traffic bobon lik jomani ganani je tongmani borong headquarter ar tilang ngai borongno torchar khaneni chengkha sekamot borongno thapra ro nani chengkha inga borok sengnani chengkha chin tam saya tong ni sengkan sake tai bo thapra ro tai bo bu noro kok sengnani adhikar kere noro kok sita sadi ni borno sei musuk amo kok hamia samani amo jeng tai orok kursalia amo kok hamia mane saina manka busuk garti kok hamia borno hunmani yakol amo simen hingai borno bunani chengkha bunani chengmani emang ke je buka jo thapra phungsa phungni rega amo asuk kok bang yang khamu asuk chungba asuk abono tui asuk obong yang kamu pia ba asuk simen yang gai borong no lathi rewo borong ni private part ro lathi rewo amoti khlaina chengkha tarpore abo simen yang gai se lasake borong no bench ni tolawo bokrok susunoi norokoro smart tong ni dana ni chengkha omo hake dama ke borong no angel no gabang buka bono nugoi bini dol Abhijit bono kasutani bobo deraka
जों दिनै आरो माखौ फुंखा सिनि जे एक फाइनि खरंनि स्टुडेन्ट सिनि बर' सिनि जे खरंनि स्टुडेन्ट जे front puskang nasi kok sakai jalan ta honor bebang saiman honor bebang aware थानाय 13 तारिखआव जे सिनि हामिया कायसा गथ'नां थांखा इन्सिडेन्ट थांखा सिनि जे खरंनि सिनि बरक जे बुजमान दंगो एक फाइ स्टुडेन्ट अबन तिनि जों आरो दिनै नों बुसना जों डिटेल्स फुल डिटेल्स तिन सुग्र तमंखा अबन नों थानि तुबनान बगे जों आरो फाइजाक आं सिनिमुरान थानाय दाउ पुला आनि मुं सत्यजित दाबरम आं DSF टाउन कमिटिनि सेक्रेटारि आनि याग्राव आसुजाक दङ DSF टाउन कमिटिनि प्रेसिडेन्ट आनि यापिसिं आसुजाक दङ DSF टाउन कमिटिनि एसिस्टेन्ट स्पोर्ट्स सेक्रेटारि तै आनि यापिसिं आसुजाक दङ सालका बहंके कलेज कमिटिनि सेक्रेटारि आं दाबो आनि सिनिमुरान थांतेसा आनि कलगाव एजुकेशन सेक्रेटारि दंगो तै अ जगाव अर्गानाइजिं सेक्रेटारि एसिस्टेन्ट अर्गानाइजिं सेक्रेटारि दं आं दाबो